Halo guys, jadi hari ini hari Minggu saya punya schedule sendiri untuk memandikan anak-anak anjing saya. Ada 4 ekor. Yang pertama sudah diangkat sama nenek, sudah dimandikan duluan. Nah, 3 ekor ini harus sama saya. Ayo kita lihat proses memandikan anak-anak anjing yang lucu-lucu ini. Yes. Paling dia sudah ngomong aku kedinginan. Lucu ya punya anak-anak anjing, menggemaskan. Halo Brown. Oke. Ups. Basah. Ini dia Brown kita. Sama nenek, terus aku mandiin Simba. Menyenangkan ya punya anak-anak anjing. Oke, aku mau kasih tahu ya ke kalian, kalau mau punya anjing yang bersih itu harus dimandiin juga, apalagi anjing-anjing yang tinggal di kota ya kayak kita. Biasanya mereka nggak bisa ke kali atau ke sungai untuk mandi. Sendiri sebagai tuan-tuannya yang harus mandiin dan bersihin mereka. Nah, ini dia gear kita udah selesai mandi guys. Dingin guys. Kita handukin kan. Lucu ya. Punya anak anjing itu menyenangkan. Dihandukin guys. Tidak besar-besar, tapi itu impossible ya guys. Sudah, ini dia Simba kita. Ups, handuknya jatuh.
Simba udah ganteng guys, sedang berjemur guys. Halo, halo, halo. Ups, manajer datang. Diusir nih. Gangguin. Gangguin Simba. Nah, itu yang lagi mandi ini bule namanya. Tai-tai matanya banyak guys, jadi aku bersihin. Aku andukin sekarang biar gak kedinginan. Oke, selesai juga mandiin ini anak-anak anjing 4 ekor. Menyenangkan ya guys. Oke, turunlah kau biar bebas. Oke guys, ini 4 ekor anak anjing saya. Mana tuh yang satu? Mana nih? Oh ini. Oke, ini 4 ekor anak anjing saya.